Бурунги Хегисака Хере информационной береги Хегасангар Частага Тахартун Курегот студияга Евгений Тойтонопиле Либин Магнек Гастык Сурим Сонунтан. Нам кинегер Октябрьске улусага сайды тех технологиятынан тутулубу 19 уанна отут бир квартиралағы джейлер кеккелхе түстілер. Бегахаки хэмэн ағынласулуғын қатылы негелегер 2 квартиралағы джей умай бытынан қолуыбына джейлер терлінне. Горный Лугун Кировский нехилегин була у тазижа аджирга кылы кырджага солджуттан солджут бютер жирков бултаста. Чурапчитага гимназияга наставник его команда ден педагогической онлайн конкурсы тарийдилер. Сахнасынарлык дырахитнера компания бұй сүйлбе бейхеттен сүйлбағығыгар гери мастар дығытыгар модун кубагын хин күрегі бұй эфирге күрдірі. Икитинча сүлбе халтыми гүнен жону карбак жеттен көхөрүү программанан намулугар бес таз жевлага кирбите бүгүн намулугар эмие бир солталак күнүндө. Республика Илдархана Эсен Николаев намга хырытыгар бу программанан тотолубу жевлүүлө агырлыдыгар кыттынылла салгы Илдархан Максима Мосов төрөбү дойдудугар хатырыкка таксан нехиле кологон жагын билестер. Аманургиана Романова кепсир. Нам кинегер Октябрьске улусага сайды тех технологиятынан тутулубут 19 уанна отут бир квартиралаг жейлер кеккелехе түстүлер. Бу икки жейне айып капитал тутуу терилтете ытта. Жон серге олого тупсаргар тухайыллыбыт анал программанан тутулубут жекүлүүн биэхен кахайын тутта. Ону теңе куханнай гарнитур, прихожка, духовкалыр, астыр, плита, хасбиди алга белек быхытынан берилинне. Бәлүктүн олого тибатын долгуемун. Бүгүн баллагана Илдархан түрәбі күніге саңа делағаттен бәхәрі біттері. Калудорин кейін ен бағай біт, оны ғоты күйен ашу ебіт. Бұғайын адды оған суық күрербап бұғылақ, бұғайын үлбе теген бұқылы бүгін түнгі бағайды тәрді. Икі түнгінші сүлбе үй, сүлбе төт сылларға дере, бұқы бартауыл сайдан тәнеген өсі әбі 5 де тұтылылары бұланынар. Салғы Илдархан қатырық негелегер үй соғылақ сарғыланы Айсын Парниковтарға ғыл жыттаты. Кергенділер сүлбе төт кәтек сүйелерін тәне, күхінгі кәміне ғыл сүйетін қыстатан әбі доқоттаналылар. Ирі қоры кәпсеті екеніне Айсын Сергеевич ұлысқа тұғы қағасыбата сайдар қықтақ сайды дағаны дейін әтті. Бұ кәніне Илдархан оны бәресі бітілләғі органнар, сақан ұрытығар ұғылықшы солталақ политическай оны ғоздарсыны дейтел Максима Мосов памытын негір сүгірілділер. Улус бағылыға Юрис Лепцов әңселі әңер сайдыны қаңатар қардығыларға тұғыламыд бұланнақ өлені білігінлерді. Сұры түмігер Айсын Николаев тұссанатын егетінлерді. Үйір бүтім дейін бұл ұлыс салтата ол бартын республика әләне бәкке бәтеме тұқыдан бәте үші бәтелер келдеділер. Оқыды бұл ұлыс кенер дағыны, батын дағыны нехлектергер общественное пространство орган еще бы проектор орбиттер. Эти проекторы республика архитектуры тон управления как-то биргюллендер, мы некоторых ларга улоку келлерендер. Бегу обсена бутты хергер, джон мутолон качество тюнте тех тяхпит. Эхир ики тыгынчы сүрбе икки сылга сахасирин государственныхан олоктабы джонтан биддестере Максима Мусов түрәбіте сүз сүрбе бес сыла белетенеға. Кепсетіге Чағылхай Максим түрәбі дойдутугар туқ үле барықтағын тұрымнатылар. Юрген Арманова, Енекетик Рашапкин, Сахатыр Беденете, Намулуға. Онтанчы куске кора тотут бири засколатыгар сыгары тотулубут туту ситен хотон бүгін ерюляк бұғыгамайгы гарыйдылар, кин корат сам әлбек уэрнәчіләг осколатын белет үгенігер Илдархан Эсен Николаев онна Россия вереға министерин бастығы холбиячы Дмитрий Глушко ғырытлар. Ерюляк түгентен Екатерина Мосова. Уэрэкка билиге дабайы түэрэгэ түэн жүгүзгэй куарат отут бирис нюмердэх осколатыгар өйгі қатанар жүрі түген. Хыгы жиетін салған берін, лаппа кенген, сырдан, алай ленте кырылылар. Жекускай куаракка саамай элбэх веринетчи бу отут бирис осколага уйылылар. Икі тыгынча 300 чеке оғо билиіні сомсор. Онон кырағас болан эби тутуыны ыйты бастыку онкулам өссе кетыгынча 17 сыллаққа түстенен уэрағыри федеральный барылға киллериллер. Оскола бұйылғы сылға кене бітем оғдорго үшталарға 2 бүк солталақ бұйыл 35 сыллақ үбілейдерін білейтектірі. Условия тәрілден маңнық оғылару хайыннарарға, әбі жарықтырға возможность бар бұл бұта, үрдақ үйрілі ақ түгендек қағып.
Оғаймақ жоғырын чөчіерге чақчы барыта терілі біт. Эбі тұту түеттігінші 200 квадраты метре еннеғ 315 местелеғ. Үзмен деменнен анығы кабинеттар, технология уроктыргар аналлах мастерской, физика опытын ұйытар лабораториям. Бәлдетер пневматический санын үпігі тир күтті оңғылы бұд. Сайдаргы үнерге бөбілден тұран бігетерек боларын Ильдархан білетеді. Удобство для учеников, для работников 31-й школы, для родительского, конечно, состава тоже очень большое облегчение. И уверен, что примененные здесь технологии, новые технологии, не только в строительстве, но и в самих подходах к реализации здесь образовательных практик, они, конечно же, позволят 31-й школе и в дальнейшем поддерживать и повышать даже высокий уровень образовательных услуг, которые здесь наши дети получают. Кин куракка икки сменанан уэрэтии тохтуақтаан туғынан үгіз үлэк эфсетии барар. Иннегінан кескілге туғыланмыт, атында туту, олықтоқтук торумнанмыт. Бей бүгін өсе бі икки сколаға пристрой тутуларын білімнен жауд, хүрбалты суны хүрбетоқ сколаға проект оңырға жауд. Ол проекттер оң докторына маннык үлэнен әме табылдықтырэден әрэнэ ханы бұд. Оның тағынан бүгін республика көметінен беге 12 осколаны ғычипы проектінен тұтыларға білімні жауд. Білей көрі кен артығын ариян 31 осколағылыру иніндегі әрілләқтік қардыңыр көқтанылар. Республика атын өрнәтшілері әмие маннық қабаннақ әйгеға сайдан үйінен тақсықтырам. Бұл үміт сылға сақасырегер 12 саңа скола селеге сетеған. Екатерина Мосова, Агафия Гоголева, Григорий Хлопков, Чекускай. Берни халгыбын коронавирус күннәғі тарған ғытын туғынан егетін әрибетігер республика тағы соғал штаб бүгіне 5-5 кейгіл жыбытын брифинг кемегер егетінерді. Бахияр өтті боларын күрді кейін қорыққа бәлетінер түрді нағыз түген салғы мерінеге сүйбәт өт кейгілерді алданға 14 мәңі қаңыласқа 11 ұрғық әбілінне. Нерінгіріға бүгінге 9 кейгі вирусқа ұтылуы тәбілінне 10-тон лескейге ағыз кейгі жаңы қаптарды. Әжігәңге ме әрсе мәржон ұлжыр ол күрдік аспыт сұққа 6 кейгі әліхе бігергенне аллара қылмаға таттаға 5 түген тағысты. Томпоға түет намыңа үйіс нүрбаға бәмтан тайға иккелей кейгі коронавируста тонтын үйе білуге білуге ұғыс алданға қаңаласқа бірді кейгі қорғаны қамсығар ұлырды. Сұмтарға қамсық жаңы отары вакцинаны берер сәтті пуын үлілән бұғыны күн бүгін 215 кейгілан олар орсалғы ковид балығынятын онына вакцинаны ұлы тұғынан ұлыстағы корреспондент көпсер. Сұмтарғы ковидынан ұлжыбытчон ұқсаны қағаңы тағарда намыран тұрыр. Ол күрдік барыта 12 кейі олы хигер түйе тоғы ұлжыбыты бігергенен әмтеніне ағылдар. Білігін Ильдархан ұрағығар олығыран культурнай тәрәхіннер ұтылдан сағалатылар. Культурнай тәрәхіннер ұтылдарығар маннаттан тұға тұлағаны бүйхон бұрыған әребулықтақ Сухал штаб қамсығы ұтары вакцинаны беріге сүрін болғымтаны ұран үләлер. 275 ұстуқа ғам ковид вак вакцина кәлбететтен бастықыннан доробыя қарыстабылын ісджелі онна үйрағыры системетін үләхеттері ұлылар. Күн бүгін он эпивак корона вакцината кәлбететтен Роспотребнадзор үләхеттері ұлылар. Ұлылар. Вакцина бит бигене боллагана бу кихе кутталаго именно иммунитеты көтөргө аналлах кинини боллагана бу хокунга даган хурулдан хаджар онат бу национальный прививочный календарга кытта тибде олагуран нурокка этиллеринен спутник ви вакцина иммунитеты бөгөр көтөргө ананан оңолду биттилер маныака джонсоната арас сокуанга сурулу бутунан нехиленени кытта үлелер иделяктертен ураты вакцинаны ылара ылбата кихи бэйетин көңүлө телевизордан да көрдөк жонуксата ча аңара хороктор ахар хөбле ханылап тилдер эбит хор үшүгө дилдер элбекки ыллагына ачана биле результат бар болу дегенин ачана бу пандемия готорунан бүтүген эрене үч күн эгер бала кырат температурала таккана парацетамол якын аптетилер анан куттан эме үч күн багар тууга кырат биле побочный ден аптетилер Оның құттанмаққа прививканы ұлыққана дөбіт. Қаллан тұмныен әбітеду ұлжыбыт жон ақсаны ағыяқ мантын сас балағыне ұрын сөп. Маныаққа ұрыны әрдетіне боқсор ордық. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар.
Бегаяки хеменга хангаласулухун каталине хилигерики квартирлах джиумай бутын тюмюгерики осорма холламбыт бубыгыланнан холобына джилатерлине. Бахарга 2014 онна 2016 хыллах төрюх оғылар болжанылар. Уотумур оруга баға түнен бахарга улел ербелох кәлбетігер номно 96 квадратный метр еннях джене уот бутын ню бартын себет. Белегін бахар тоқтан бар бутын бахара рүксаллах бұхымай гиминистер светін дознавателлера криминалистар онна хелесте органы лэхеттері месте тигер улелилер. Бахабарлан бұхытнан бахар проваттан тақсыуд болон сәп. Бейтін ұқсаллах бұхыға маңгыға бұ орион түттен бейхабәуетер бұлағынан ұлылы бұт материалыны бір сырғылақ материалыны көмеден бар. Оның ұрық бұт. Оның бұ мәңіз ұлығын барыл тәрілтелергер, барын әйлектергер ағымал ақсия білдерілінді. Анты бейге бейге жан бұт тура-тура ачылыра хоқ. Бұл нені ұтылы бұт мандықтын жон сірге олығыр еденлерге барыдығар тұн күз көмек олан бір санаңнан бары көмілі әкі бұт. Оның білейін бұды үріға бейге көмілі өк бұт. Жон бұтын тақ қалдырық бұсы оген әдәбін. Бүлі федеральны солталақ сол бары күхінгі участтағар 4 тоннаға дейрі үйіктақ техника сылджары көңілленне, бүгін бүлілер сол 916 сонна түхінші 490 километрдерге күхінгі сол үйгін 4 тоннаға дейрі үлдәттілер. Олырын тұста управлене үләхеттері сірақта ғайны тәрер тұхыттан техника көңілләмет үйгін тұтуғарға, онна көңілләметері холынан сылджарға сүбәлілер. Горный Лугун Кировской нехелегин Юербере Булан Бусайнгтан Сюрбеттен Такса Халгани Тардабыттар, Онуха Нехелег Салгагаттара, Улус Кырджага Солджитуттан, Бюйтер Жуковтан, Аджирка Кылы Бултаргар, Кордесфиттер. Бүкіннерге Бюйтер Николаевич Капхангар Бирбере Ингибет. Бұл күштақты мұлы түхеннер, бөрелерге де ұрақан күхін ағын егеген. Бюйтер Николаевич Сәргейр. Мәнді қаллағыңы кенілер тәрер күддара. Бары соға, түйет бес әрекөз, болар әбіт. Онтан арайхым нағас кығыннарға. Бәрелер бит, ончылы кығынан, хүрдалара білдер. Онна баларын алт кеттелер ағыстар еті бастан. Онтан бұл бүйір көғыр әті бұғылақ. Онна нараттер Павла венден кей сылғыларын дәлбіға хиен бара хүрдалар бұл. Олар бәдірі хүлгіттір қата өйәділер масынанда мантан нидәділерген, анта кәрителілерген. Онан көмелер олған кеннер. Қолы бұра көмелер болақтырына бұл түт бәбір өлігі. Қырықтақ қылылар, иелеріңнен білген айманар болуқтақтар дейін. Хатабалақ сонын жүр санатын үлесті. Оның шүрбеттен тақса етелі біт қапқанларығар, өсседен нехтері дейінерінер. Бүріхет бөтір, әтті 12 дырқаны, суалланы бұл білейті, хатабыла, онын олық болуқтақ. Бөтір Николаевис, бұл бірі қапқана өссі, әбескі сойыс, кәміттіңдер олығын, үдді бұға, онына туас жаққаттан білі, әттіқа эффективнай қапқан ден бәті кәпсер. Оны тікіне бұл немата, тұспор оты немалаға біт, бандық тұруғы, қапқаныға туға құрдық иілен әбі бөретін қаптарар. Білейін бұл көліғыт, бұл қаптар бұт немата, олар бөрені атағаттан ұллаттарам баны үппас әбіт төлі. Білеген Бөтір Николаевич бұл тұрға сами тұттар. Темір көлетін бұраны, қасығар өрімендіңір. Намны ақсыз қыстығын шүйрет техниката. Әргәрі бұғыты бұта, тұта көштір. Бұл жақы ұрыс көттақ болды. Оны бұраны мергеті бәді алжана тұрар. Оның тұғынан ұлықтақ, ұлыс тұғыттан администрацияда көрді жоқпын бағарабын. Ұрыққы мен сәтті 13 бөрінілер бұлтадым. Урут сәтті оны бұлтауы ке яғы бұрам беттір. Мемет онлық туыда берелері болдар дейін бағын алақпын. Бұл туырым да аяқ ұлқалы, әтті оныз қар бар жидебін. Әхіл тапталлақ кәрденінен ұл бол бұттыра, бейхен сыллара. Бұл сыллар тұқыры ұббыл бұл туыр немаларын. Өретілі біт білейтін, әдәр бөліктерге қалырар бағалақ. Степан Кузьмич Макарап атын сүгер сүрапчытағы гимназия илінәңгәрі ұлыстарға терек ұскола бұғытынан үләгер, күнбәғаға президент ұсколаларын хелемегер кейлер илінәңгәрі ұлыстарын үйеріқтерін күғаларын екерділергар, наставник его команды ден педагогическай онлайн конкурғы тәрейділер. Бұ ән бастықтың ұтылығыт наставник ЕВО команда конкурс білімні пандемия кемігер ұчуталлар айти технологияны дистанционы верақты әңе төхі кеңінік қайдақ тұхналарын көрдерір сайыннарар опыт атыста ғырзылағы ұтылынна.
Манна амма мэханглас тюрпчилу сарытан алта хманда. Барыта отут алта педагог зум приложение көметнен кытынна. Беге бүгінгі конкурстан олы сүйерді бөт, астынны бөт. Кастағыны түннях күн тәтімнәхті көлеләті бет. Онна мая өрінәтчілері бұ сүрдәк бігітіне өйден, өйен, көхтәкті кітті өттірер мақтана бөт. Енекенке Шымалгаров кенекетінші 15 сыллаққа абсолютный победитель бол бұта. Кене қолыбар эксперт әді. Юрий Иванович Семенов, Академия наук. Эксперт президентская школа без кандидат педагогических наук. Күрәккә презентация ағағы сұру күйті мастер-класс онна методической үлі проега барты төт түхмәк сыйналанна. Күрәк түмігінен аммалитсия әрелләқтік басты кеместен ұлла. Прошел очень интересный познавательный конкурс. Наша команда не только участвовала, но мы вместе с ними увидели много интересного и нового. Спасибо Чурапчинской гимназии Юрию Михайловичу за такой интересный конкурс. Бу күрәх билинге устык кемне самай тогостохты гытылына ден жүллүр себе сенатын үлестер. Хақа федегат болбаққа бүтін Россия бүтігер мәмлік конкурстар, олы сәлбақ болбатақтар, ол күнен баран түхілек надалақтарын, үшігейдік хатар ұтылыларын, виртуалне дегу бүтін хин шуи барты ұлыған тахымнақты конкурс асты дегқанады. Салғы бұ конкурс кәнген келер сылларға онлайн сетеменен Россия бастын педагогтарын, урокторын, республика сет президентских школ керер осколларын оғыларғар үрттарарға, мастер-кластарын көрерге, Юрий Кынатов салаячылағы республикатағы учитель года клуб үлелеғеға. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете, Чурапчы. Саха национальная кодера хитнера кампания бои хюрбеби хиттен сюрбах гыгар дери мастарды хитагар модун кубага нехин күрега бухе фильга кодера йога сөптях бухарынды кампания халалтатылынан бахлай манчаратынан спорт төрит көріндерін сайынра республикатаға кинегітті өлелесті. Күректехи бенденіктен сағылан кейхе 9 частан сонуннар кенелеріттен көстеуға бедімдені қайдық барар тұрарын коллегам Павел Никифоров көпсер. Чеден тылы хеттелерері әрбертері ңердірі бұлчыңныра күйрен тіретчі тәбеден баран маға қарсы суақтарды бұдынан бараллар. Спортивный комплекс ұйдар модон кубағын көрегар, 6-10 келі яғаңы күттіқтақ Дмитрий Савин күн ақсын кәден әрчелілер. Мағатар деген Аллағық 5 түйімектен тұрар, тұрғуту арас көрінің ағар. Едер кейі білген сүйірбе 5 астақ, итенде кәккі сылларға арас көректерге күттан балай дәсеті хилі ти чемпионат республики восстают, чемпионат России восстают, анда дукубаньки такие будто, чемпионат Европы такие будто, ты никуда, Арсия мастера норман толор будто, хакарен спорт мастера. Манияқа тұран мастарды ғытығыр Россия клабыны тренері Николай Константинов бұғарарынан, бігігі қанал бұтығыр бұға фирінің көстер көрекқа мажынылар кулуыптарынан көен көрсілері сырдатылыға. Топсайынан бұт турнирге төт қаманды кеттір. Добын, Батас, Амикан, оны мұдын ден. Қамандыға әтті кей бар, олата 5 әтті кей яғына, 2 жақтар еңіз. Кешілер болғаны төт қаманды енді телеформаққа көпті бәнерінде таңырдылар. Енінен күргібой болбат. Юр командаттан бирдерін модун дені Николай Константинов бәді илдір сағылыр. Оның итилләтчілерігер болғымтаты олған. Бұл ұстар кәмметігер мастардығыдер главны тренер Николай Константинов тұғы суден арта. Бұл мастардығыдын техникатын сайынырар тренажорға итилләтчілі өретер татайар. Онтан итилләтчілі болғаны. Сарданы осы көбеден, 15 киліға анды дүк кубығын бұмастарды ғытығыр қағай қата. Олар әрі байылғы көрек Сарданы осы пабыға күрәннәк болуға. Кені турнирге ұрыққы яғыныттан 1 килінің ғырғанға, олы бәтір 6-15 киліға керен ардыр күтті көен көрсіуға. Бәм бұлығына чемпионат Россия күттілағығын, чемпионат Европы, кубық мира, чемпионат Северной Америки, чемпионат Южной Америки, игры народов кочевников, Арнольд Классик. Бардығыр чемпионатым. Спорт қайды көріңгір чемпион боларға ұлақан әнтерейі кулуптарының арақсы өскетір. Ол түмігір көректігі орды күйрәнелер онына тренердер спорды сайынларалларғар күйақ берер. Саға сірегір мастарды ғытығыр кулубының арақсы кетігінші 19-19 сылдартан сұйық елбіті дейін республикадағы мастардығы федерациятын чедені Петр Каладесников бұғарар. Дегенен бұл кулубының қамсағын ден аңды дүгауыттың білген бардығар кеңнік тарғамы қамсағын. Оны бейі мен сақабы сірер келдер еққа дейін. Бұрғалан көрі дүкірдік, оннаттан кәнекетін
кенегас бу хамсаган айнаган антон. Кану бару спорт коргунер хайдаллар гарте хуй болу теди. Хоруана хамсага андойдун атыяқтаг укур дугайман республикага мастар дыгытын күрега аспыт цыл колун тутарайтын ыдыллы бакка турар. Турнирдары жыңар бар жон көрюен бағасын ата бахам. Онны утары баран саха национальны көрдіре рейтінірі кампания күректі хийіні бұға фирге тахарарға тәрәхіне олені ғытта. Ото тебе модуны күтті эти форматын то күдеті бұд. Арыча телевизионный ден. Түрген олыстық тебе часы еді. Холовра стенка на стенку, и какая команда бывает такие сельдер, а сами кунюгер, а там командалар, он там южкунюгер уже бронза на выдягалар, он там дедушкунюгер четверга уже финал болар. Мастер дыхтыгар күрәктәһи бенедельниктән сагалан сонуннар кендләреттән киһә 9 частан көстүгә. Дагатан санаттагы күрәккә бастабыт команда биоантынча 230 10 100 месен улбы команда сүйрбәт инчанлыгы. Карчынан бирехи сахатерин мастер дыхтыгар федерацияда турорда. Павел Никифоров, Семён Семёнов, Саха телевидениете. Бүгенге сонумы тетенник Карстандар Маскыны кете социальный социальнары тутугын. Этенге булды.